Bonswar e byenveni pour nou progranm News Extra. Tanto nou'n anmenn zot sa konferans lapres ki Minister pour Lanplwa e Zafer Sosyal in organize sa semenn, ansanm avek Minister Lazenes, Spor e Lafanmir, e osi Minister responsab pour Finans, lo plizyer mezir proteksyon sosyal ki Konsey Minis ti aprouve semenn pase. Annou swiv. Bi nou konferans lapres ozordi se pour donn medya e manm piblik lenformasyon konsernan desizyon ki Konsey Minis ti pran le 9 Mars 2022 lo size bann progranm sosyal e lasistans welfare. I enportan pour note ki lazans i dan son de dernyen lannen in fer bokou progre pour asire ki i annan latransparans dan lafason ki lasistans welfare i ganny distribye atraver bann prosedir entern ki byen defini. Sa i touzour reste enn son rol, e sa se pour asire ki napa labi e ki bann resours i ganny byen distribye. Par kont, i osi annan bann nouvo devlopman mondyal konsernan pri karbiran e bann lezot lafors eksteryer ki pou sirman annan en lenpak lo pri lavi. Alor, Konsey Minis ti rekonnet ki Lazans Proteksyon Sosyal pou bezwen zwe en pli gran rol pour fer sir ki nou bann sitwayen pa tonm dan plis deprivasyon finansyel. Alor, sa bann desizyon swivan ti ganny pran e i koumsa. Ankor 300 fanmir pou benefisye avek en rediksyon dan tarif lo zot bann bil PUC elektrisite. Lazans Proteksyon Sosyal i devret revwar son bann prosedir pour ki dimoun ki fer bann demann lasistans welfare i kapab ganny en larepons dan en pli kour dele letan posib, e finalman, bann pwa e mezir ki ganny servi pour kalkil lasistans welfare i ganny revwar pli boner ki ti'n prevwar. An vi sa bann desizyon par Konsey Minis, Lazans Proteksyon Sosyal in al revwar tou son bann prosedir entern e apartir ozordi, lazans pe pran sa bann aksyon swivan. Lazans i osi ek son bann partener pe ede idantifye bann fanmir ou endividi ki bann kandida potansyel pour benefisye avek sa rebate atraver PUC. Sa pou fer ki zot konsonmasyon ki sorti lo zot bil pou a en pri redwir. Lazans osi pe fer ki bann laplikasyon i ganny travay lo la dan en pli kourt dele letan posib. Lazans pe nepli demann manm piblik pour anmenn serten bann dokiman tel ki sertifika nesans oubyen lanmor. Sa i akoz lazans i aprezan annan akse direk avek sa bann dokiman. Par kont, bann ki akse nou servis pa pou ankor bezwen anmenn dokiman tel ki kart idantite, papye saler, bil kouran e delo, laprev peyman lakaz, laprev lasistans part rental e dokiman tribinal lafanmir. Trwazyenmman, osi atraver Labank Santral, nou pe travay pour ganny dokiman finansyel sa aplikan san ki i pou bezwen pey oubyen al rod sa bann dokiman avek son labank. Sa i ankor an diskisyon. Alor, pour lemoman, kliyan pou ankor bezwen anmenn sa bann dokiman ziska ki nou bann diskisyon i fini. Katriyenmman, bann zofisye sinyor ki travay lo bann laplikasyon pou kapab konmans bann prosedir verifikasyon avan menm ki sa laplikasyon orizinal i ariv kot zot dan headquarters. Sa pou apre ganny sa laplikasyon orizinal pour bann prosedir laprouvasyon. Senkyenmman, laplikasyon orizinal pou aprezan ganny anmase dan distrik toulezour olye toulede zour. Sizyenmman, depandan lo kantite ka ki annan, sa komite ki desid lo lasistans welfare pou ogmant zot frekans ki i zwenn pour desid lo bann ka. Kan sa komite in fini fer son travay, larepons pou ganny donnen avek sa kliyan son lannmen. Dan sa long term, lazans pe travay pour ganny en sistenm ki automated, parey nou dir, ki tou son bann prosedir i al bokou pli vit. Wityenmman, pou annan nouvo pwa ek mezir pour lasistans welfare apartir le 1er Avril 2022. Sa i vedir ki apartir sa dat, bann laplikasyon pou ganny evalye lo sa bann nouvo mezir. Pour konklir, mon oule afirmen ki gouvernman pe kontinyelman ekout konsern manm piblik e rekonnet zot bann bezwen. Nou pou kontinyen kit en regar lo devlopman ki arive lo sitiasyon nasyonal e enternasyonal e fer revi kot i neseser e kan i neseser. Mersi. Mon pou envit SS Payet ki pou koz lo Pension Fund. Parey zot okouran, an 2018, Fon Pansyon Sesel ti commission sa ki nou apel en actuary pour fer en evalyasyon lo fon pansyon, sirtou soutenabilite sa fon. En actuary i en expert ki servi sirtou statistics pour mezire, zer e rekomann bann mezir pour redwir risk ki en biznes i kapab fer fas avek. Anba Lalwa Fon Pansyon, sa legzersis i bezwen ganny fer tou le 3 an, ki vedir an 2022 pou annan enn nouvo. Sa evalyasyon ti ganny prezante avek Fon Pansyon an 2019. Ladan, ti annan bann plizyer rekomandasyon ki sa actuary ti idantifye konman enportan si Fon Pansyon pou reste soutenab dan lavenir. Dan sa evalyasyon, ogmantasyon ti ekspekte ogmante par faz. En tel senaryo, parey zot konnen, si napa ogmantasyon, i montre ki par lannen 2034, Fon Pansyon pou'n fini servi son rezerv ki annan an antye, vedir pou napa ankor larzan pour fer okenn peyman, okenn benefis, si napa okenn keksoz ki ganny fer. Pour note, sa bann senaryo ki nou pe koz lo la i an realite ozordi, akoz zis pour donn zot en legzanp, an Desanm 2021, en defisit 4 milyon, savedir ti annan plis peyman ki bann benefis ki ti pe ganny fer. Me an Zanvye 2022, peyman benefis Fon Pansyon ti'n ariv 44 milyon, me i ti pe anmas zis 38 milyon an term kontribisyon. Sa i reprezant en defisit 6 milyon konpare avek en defisit 4 milyon an Desanm 2021. Alors, parey dan diskisyon ki nou'n fer avek Fon Pansyon, gouvernman in propoz avek Fon Pansyon pour aplik selman 1% ogmantasyon lo kontribisyon Fon Pansyon pour bann travayer e 2% ogmantasyon lo anplwayer. Sa i pou konmans le 1er Avril 2022. Sa lot 1% i ava aplike ler lenflasyon i a stabilize. Parey zot konnen, prenon kont sitiasyon Larisi ek Ukraine e lenpak ki nou ekspekte lo lekonomi Sesel, nou pli gran defi se lenpak bann pri komodite ki an deor nou kontrol. Alor sa 1%, nou pe ekspekte kekfwa i ava soulaz en pe bann travayer. Fon Pansyon i pou bezwen zwenn avek zot board pour kapab pran desizyon final e rekomann avek gouvernman. Lo sa 300 fanmir an plis ki zot pou donn lasistans lo peyman elektrisite. Lannen pase an Desanm, pour prezantasyon Bidze, Minis Joubert ti fer en deklarasyon dan sa laliny kot i dir ti annan 400 plas, me se anba sa democratization of PV system, me ki selman zis en pti git poursantaz dimoun ki aktyelman in vini pour ganny sa lasistans. Me an vi ki sa pa'n ganny servi, e la zot pe donn plis plas, ki mannyer zot pou fer pour ankouraz dimoun ouswa envit zot pour zot vin pran sa benefis? Bann prosedir ki pe arive ozordi, okenn laplikasyon i bezwen ganny fer through Lazans Proteksyon Sosyal. E li ki a fer son assessment pour regarde si sa dimoun pou kalifye, akoz nou pa pou kapab zis dir nenport dimoun vini pour ganny sa benefis ki egziste ozordi. Parey zot okouran, i annan 400 ki zot kapab mete lo sa sistenm, me aktyelman ozordi i annan zis 106 ki'n ganny mete. Me ki nou ekspekte, nou pe vwar ki avek sitiasyon lekonomi, pri fuel ki pe kontinyen ogmante, definitivman pou annan ogmantasyon dan pri lenerzi avek PUC. So nou ekspekte ki definitivman i kapab annan en pe plis dimoun ki pou vin devan. Akoz ozordi sa plas i deza la, me kekfwa ti napa bokou sa bann aplikasyon. Me selman definitivman, nou panse avek sitiasyon lekonomi ki lenerzi i kapab, i pou ogmante, so i annan plis dimoun ki pou kapab ganny sa benefis. E parey zot okouran ki sa benefis, premye 200 unit, si par egzanp zot kalifye pou ganny sa, premye 200 unit zot pa pey nanryen. 0 roupi. E apre sa, zot pey sa rate, apre sa 200 unit, sak unit ki zot fer lo zot statement PUC, zot bill PUC, zot pey parey rate PUC i ete. Bonswar, bonswar zot tou. Nou pa Departman Lafanmir, nou pa donn lasistans larzan. Selman nou donn sipor, nou advocate lo nou bann fanmir avek tou. Sanmenm sa ozordi nou pe siport Minister Finans apre Minister Lanplwa avek Sosyal lo sa bann demars. Dan dernyen Konsey Minis, nou ti'n nobou kapab negosye ki rezon akoz bann fanmir pa ti pe vini, se akoz prensipalman zot ti bezwen laprev. Zot ti bezwen laprev, bann ki annan rental bezwen laprev. E pa tou dimoun ki ganny sa laprev avek sa dimoun ki rent, kekfwa i rent lo black market, underground. Be la sitiasyon, vi ki nou dan en kriz ekonomik, nou pe pran kont sa. E PUC in agree pour zot pa demann laprev, e akoz sa nou pe ekspekte ki bokou fanmir ava kapab, zot pa bezwen annan laprev, e si zot deza lo lalis ASP, zot deza kekfwa pe fer kek formasyon kot lafanmir ouswa annan en lyen avek Departman Lafanmir, zot ava kapab kalifye. Petet sa osi ava ede. Ok, zisteman, mon kestyon ti lo sa laliny pour regarde si dimoun pa pe vin apply, ouswa si bann kriter ki pe demann zot, ki pe anpes zot kekfwa kalifye pour zot benefisye anba sa enn progranm. Wi. Non, apre fodre pran kont osi, i annan bann dimoun ki vini pe ekspekte ganny larzan. Ler zot konnen pour dir, be non, i pa larzan ki ou pou gannyen, i rediksyon lo ou bill, ouswa ou bill zero, zot pa oule vin pran. E prezan, vi ki nou pa kapab bat plas pour sa bann larestan dimoun ki oule benefisye, ki parey SS pe dir, vi ki sitiasyon la, i annan dimoun kekfwa i ava son lekor dan pli difikilte, kekfwa ki zot ava bezwen sa. E nou, nou pe zis tir en pe sa bann dokimantasyon, fer li en pti pe pli fasil pour bann dimoun kapab ganny akse ek sa servis en pti pe pli vit, dan en dele letan en pti pe pli kourt. Wi. Nou lapel out there, e pour dimoun osi pran en pe plis responsabilite in the sense of usage of zot elektrisite bill. Ler dimoun i konnen i lo sa lalis pour li ganny sa rediksyon, i annan en tendency konmsi, konnen i a kit lalimyer on, oubyen i a kit aircon on, e i pa pran sa responsabilite, akoz ou pa pou war sa diferans si ou pe kontinyen servi plis olye servi mwens. So sa en lapel ki PUC pe fer out there. Pran konsyans ki mannyer ou servi ou bill, so that ou kapab war sa diferans letan i arive. Petet nou pe koz lo bann nouvo rates pour mezir pour lasistans sosyal. Petet en pti pe plis detay lo sa bann nouvo rates. Sa rates li menm, existingly, i pa'n ganny amande dan sa prosen, dan sa dernyen 4 an, 4 an, 5 an, pa'n ganny amande. Me parey zot konnen ki lenflasyon in arive dan pei, pri komodite in ogmante, e nou bezwen pran an kont sitiasyon ozordi. So, definitivman nou, letan nou pou fer sa propozisyon, nou ankor pe travay lo la, nou pou pran an kont tou sa bann senaryo ki'n arive dan pri komodite. E parey zot konnen ki National Bureau of Statistics ti'n fer en household budget survey an 2019, sa osi nou pou pran an kont sa sitiasyon. E lo sistenm welfare, i annan diferan assessment ki ganny fer, ki pran an kont pour konbyen kontribisyon i kapab donn en adilt, en zanfan. So nou, nou pe revwar li dan son totalite pour regarde si sa sonm ozordi i realite pour nou kapab kontinyen. Me definitivman, letan nou pe fer nou initial assessment ki nou vwar, definitivman nou bezwen fer sa ogmantasyon. So, i ankor en assessment ki nou pe fer, baze lo bann lendikater ekonomi, e nou pe travay konzwentman avek Lazans Proteksyon Sosyal, Labank Santral, Minister Finans, Minister Lafanmir e osi National Bureau of Statistics. So, tou sa partner, i annan en komite ki'n formen, ki hopefully, avan le 1er Avril, zot kapab vin annan en rezilta pour nou kapab prezant avek Cabinet of Ministers. Regarding pour Fon Pansyon, kot sa threshold i pe sorti 75% pour li desann 50%. Eski i en desizyon ki zot santi i fair pour bann dimoun ki'n kontribye, ki'n peye, ki kekfwa zot in fer zot plan, zot retirement, zot in fini fer zot plan, ki mannyer zot pou depans zot larzan, e zot pe ganny demande pour zot pran mwens ki kekfwa ki zot in kontribye? Pour nou, fon pansyon, parey zot konnen ki sa i en rekomandasyon ki gouvernman in fer avek fon pansyon, me selman fon pansyon li ki mannyer i bezwen fer son travay, se fer en actuarial assessment, baze lo sa rekomandasyon, pour vwar ki tou bann benefit ouswa bann outcomes ki kapab arive. Si par egzanp sa senaryo ki nou bouz, redwir sa maximum pension benefis ki ou gannyen from 75 000 to 50 000. Letan actuary pe vini sa 2022, nou pou donn li sa rekomandasyon ki nou gannyen avek Cabinet of Ministers pour li kapab fer son assessment lo la e vwar bann cost and benefit analysis. Definitivman i kapab annan en challenge akoz kekfwa letan ou regard bokou dimoun, kekfwa letan zot pou kontribye volonter, pou napa bokou dimoun ki pou vin devan. Akoz kekfwa zot pa pou vwar sa benefis dan lefitir. Me selman nou, nou bezwen travay pour montre zot ki menm si i annan en maximum ozordi 75 000, nou pa vwar ki i annan en kantite endividi dan sa group bucket. Ozordi, kekfwa i annan apepre 10 a 15 dimoun ki pe ganny sa benefis. So, mazorite dimoun i pe ganny sa benefis dan sa bracket en pe pli ba. So, definitivman pour nou, i en assessment ki nou bezwen fer pli profon. Apre, kekfwa nou ava retourn kot Cabinet of Ministers, once ki nou konplet sa legzersis. Selman, imedyat la, nou'n vwar ki i neseser ki sa contribution rate. Akoz li, par egzanp, zot konnen, i en keksoz ki'n lo latab depi 2019, dapre actuarial assessment. E pli ale si ou delay li, i pe anmenn plis presyon pour fon pansyon pran larzan dan son rezerv. E parey zot konnen, letan ou konmans pran larzan dan rezerv, i pa kit en buffer ki kapab ed li dan lefitir. Akoz, par egzanp, si fon pansyon ti napa sa rezerv, contribution rate ozordi, i pa ti pou 3% pour travayer, 3% pour anplwayer, i ti pou plis. Me sa buffer in ed li ozordi ki kapab soutenir sa contribution rate kot i ete ozordi. Me kwa ki fer ki mwens dimoun pe kontribye dan fon pansyon? I pa mwens dimoun, akoz i en pe lo nou demografi ki mannyer i ete ozordi. Letan ou regard li, dimoun ki annan plis ki 60 an, ozordi nou apepre 12 a 13% nou popilasyon. Me letan ou regard forecast, akoz letan bann prozeksyon ki ganny fer, akoz ou bezwen fer desizyon lo bann prozeksyon ki pe arive dan lefitir, ou vwar ki by 2028, 2030, 2031, 32, almost 20% nou popilasyon. So, definitivman, gouvernman li bezwen revwar tou son bann policy, par egzanp, lo kote fertility rate, ki vreman ba ozordi, konpare avek bann lezot pei. Apre osi, ou bezwen regarde ki mannyer ou soutenir sa aging population. Akoz ozordi, ki mannyer fon pansyon i ete, sa group travayer, nou, nou pe kontribye pour ed nou bann granparan ki'n retire. E demen nou, letan nou retire, se nou zanfan ki pou kontribye pour zot ede, kanmenm fon pansyon i marse. Me nou, nou bezwen fer sir ki annan en balans, ki sa kontribisyon ki nou pe kolekte i ase pour soutenir sa bann benefis. So, it's all about ki mannyer nou bann prozeksyon i ete. Ozordi, letan ou regarde, nou ti pe peye apepre zis 44 par mwan, me letan ou regard prozeksyon ki'n ganny fer, ki nou ti pe depans nou 2022, kekfwa apepre 400, 500 milyon roupi. Me letan ou regard 2034, zis dan peyman benefis, akoz aging population, nou pou pey nou almost 1.7 bilyon roupi. So, ou rezerv i bezwen annan en bon rezerv pour kapab peye. So, mon pans, koriz mwan si mon mal, pour mwan, mon panse kekfwa ki bann lenvestisman osi, atraver bann assets ki fon pansyon i annan, ki sipoze pour ede, kekfwa, dan bann sitiasyon parey. Eski sa i le ka? Non, definitivman, letan ou regarde bann return ki nou ti pe gannyen previously, ti apepre 8 a 9%, in redwir 2020 avek sitiasyon ekonomik, ki'n ariv 6%. Me definitivman, ozordi, sa defisit ki zot annan, se bann investment ki zot in fer ki pe ede. Akoz si ti napa sa return on investment ozordi, definitivman, Fon Pansyon ti bezwen vin rod larzan kot gouvernman. So, vre, nou'n prolonz en pe sa desizyon, me selman ozordi pe servi sa rezerv. Me letan ou regarde ou envestisman ki ou fer, ou bezwen kapab build li pour lefitir. Akoz ou bezwen annan en asset value ki pou kapab ed pour soutenir en pe sa bann benefis ki ou peye. So, i en whole balance ki ou bezwen fer, e letan actuary i fer assessment, li vwar ki kantite en target ki ou bezwen achieve. Apre osi, par egzanp, letan ou regarde en diskisyon ki nou ti pe ganny fer, ki kalite investment ki ou fer isi Sesel. I napa sa gran kantite posibilite. E ou get li, par egzanp, lo nivo enternasyonal, akoz Fon Pansyon, parey zot konnen, i annan bann investment ki'n fer lo nivo enternasyonal. E li bezwen kapab diversifye en pe son bann investment pour fer sir ki at least i annan en bon portfolio mix ki kapab ede soutenir. Akoz, par egzanp, i annan diskisyon lo board Fon Pansyon ki kalite risk appetite board i annan, ouswa menm kote gouvernman i annan. Akoz, parey ou konnen ki dan investment, ouswa dan finans, letan ou study, i annan high return, high risk. So, i sa tel balans ki ou fer sir ki ou bezwen en right mix dan ou stratezi pour fer sir ki menm si ou pe pran sa high risk, ou pe ekspekte ki ou minimiz en pe sa bann risk ki ou pou kapab ganny sa high return. Me i en whole balance ki anler pa tro sitan fasil. Akoz, parey ou konnen ki financial statement Fon Pansyon i available online. E osi ou as en board members ki bann board of trustee letan pe pran desizyon bezwen fer sir ki i pou, bezwen mazin sa bann kontribisyon ki dimoun in mete dan Fon Pansyon. Ki bann kalite lenvestisman aletranze ki Fon Pansyon i kapab angaz li ladan? Avan ler Fon Pansyon i fer okenn investment, nou rod en advisor, en financial advisor, ouswa investor, ki li advise nou ki avan nou kapab antre dan sa investment. Me li, i annan bann stock taking, par egzanp, lo bann stock market, ki pour le moman i annan low yield, i pa gran kantite ki nou annan. Apre, mazorite ladan. Me selman, par egzanp, dan diskisyon, i annan bann demann ki nou gannyen, me selman nou fer sir ki nou fer son assessment avan board i pran desizyon. Me selman i napa sa gran kantite parey nou ti pe ekspekte. Parey ou konnen ki ozordi, nou dan en interest rate environment ki vreman low. E Fon Pansyon avek kekfwa bann larzan, bann commercial bank, ti pe depandan bokou kekfwa lo kote treasury bill, treasury bond. Me letan ou regarde dan marse ozordi, gouvernman pa pe pran sa kantite larzan dan treasury bill ek treasury bond. So, tousala i redwir en pe son ki kalite product ki annan pour li kapab invest ladan. E anmenmtan, letan ou regard, par egzanp, lo kote real estate, Fon Pansyon, par egzanp, ou konnen i annan bokou real estate. Me letan ou regarde avek sitiasyon ekonomik 2020, 2021, in bezwen donn bokou discount pour li kapab soutenir sa bann biznes dan bann ki zot ete. Tousala in redwir en pe son bann reveni ki gannyen dan son bann investment. So, i en whole stratezi ki Board of Trustees i bezwen pran pour vwar ki kantite an deor Sesel i ale. Pour nou kapab fer sir ki i annan sa bon portfolio mix, si demen i ariv en kriz, kekfwa Sesel, i annan bann lezot reveni ki kapab gannyen aletranze. Wi, i annan bann lezot equity, lezot opportunity, par egzanp, lo kote PPP, Public Private Partnership, ki nou bezwen regarde lavenir, ki letan gouvernman i vin avek. So, i bezwen annan sa right balance, mon krwar, pour dan lefitir. Nou a pe koz zis lo term finansyel. Mwan, antan ki responsab pour lazenes tou. Akoz i en konversasyon ki ansanm ek finans nou pe al fer avek bann zenn. Akoz zot fitir depan lo la, e vi ki Departman Lafanmir nou annan en seksyon popilasyon, kot nou mezire, nou pe regard lenkyetid ki nou annan lo sa population policy, avek lakantite nou bann popilasyon ki pe vyeyi pli bokou letan, e apre kot nou to nesans pe desann. i en keksoz ki i al plis ki zis en problenm finans. E nou bezwen pe regarde ki sa i vedir bann polisi an term lazenes, nou bann zenn, e ki nou bezwen met an plas, ki mannyer nou bezwen travay pour nou kapab anmenn sa bann konversasyon alaoter pour Departman Lazenes pour nou kapab vin avek bann solisyon ki i annan plis zenn dimoun ki vini Sesel, ki bokou plis nesans, ki mannyer nou pou fer sa avek bann fanmir. Par egzanp, nou pe koz avek Minister Lanplwa pour nou sa ki nou apel family friendly workplace, ki bann dimoun, e kantite dimoun, bann zenn pe met retar, par egzanp, pour zot pran plis retar pour fer zanfan, swa kantite zanfan zot pe fer, ki pou ede kontribye pour pey pansyon, pour nou kapab gannyen akoz lafason travay, bann daycare ki pe pran zanfan ki pa 1 an, pa le pran anba. Tou sa la, li i en melanz, i en mix ki ede ozordi ki nou annan, nou fason ki nou'n viv, ki'n fer nou ariv kot nou ete ozordi la. I pa zis en zafer finansyel ki fek deborde la avek Ikrenn ek Larisi. E mon krwar fodre nou met lanfaz prezan la, annou pa fer ankor menm fot. Annou met en pti pe plis lanfaz prezan lo pran bann domenn lazenes, se mwan ki en pe mon struggle avek pour fer, i enportan ki nou, sa bann polisi popilasyon, tou sa la, i enportan akoz apre i annan en retonbe ekonomik definitivman direk lenpak akoz nou annan sa fason. E si nou fer ki bann landrwa travay prive konman piblik i pli friendly anver nou bann fanmir, ki ed bann zenn, bann dimoun fer fanmir, fer grandi, fer plis zanfan, akoz zot ki bezwen pey pansyon pour sa bann ki pli vye. Ankor ou war ki mannyer keksoz i vin byen ansanm, sa konversasyon la, nou annan trwa minister ki pe koz ansanm. Letan nou pe get kot Departman Lanplwa, par egzanp, nou pe travay for sa lannen, bann lannen ki pou vini, par egzanp, pour tir dimoun dan informal working. E nou vwar, par egzanp, i annan en group nou bann zenn, bokou bann zenn, i bann drug dependents, parey nou dir. Right? Nou konnen zot lo progranm methadone. E nou, nou'n anmenn en konversasyon kot Cabinet pour dir, la aktyelman, nou bezwen travay pli pre avek bann anplwayer ki annan bann gro, gro proze ki mainland, ki lo Mahé, ki nou kapab ankadre, for example, sa bann zenn. E sa bann zenn, i pa vedir zot pa kapab travay. E kantite fwa zot pa ganny loportinite pour travay. Kekfwa akoz zot pe swiv en progranm reabilitasyon. E avek lafanmir, avek lasante, menm finans, nou, local government, nou pe vin ansanm again pour nou target. Nou pe koz, nou pa konn latest statistics, for example, konbyen nou bann dimoun ki, par egzanp, lo methadone. Let's say, mon konnen a few years back, nou ti pe dir 8000. I kapab bokou plis. Me selman nou pe target sa bann group ki zot antre dan formal sector, right? E si zot pe travay dan formal sector, i nou devwar pour fer sir ki nou meet zot needs. Petet pa zot tou ki pou kapab travay 8 erdtan par zour. So nou annan sa flexible working hours ki nou'n anmennen kot lanplwa ansanm avek lafanmir pour gade, again, met li friendly for those type of targeted groups, me osi pour lafanmir. Flexible working hours, eski nou dir, kekfwa sa dimoun i kapab travay 5 erdtan par zour olye 8 erdtan. In pran son latizann bomaten, i kapab ale, i kapab al travay. En lot keksoz ki nou pe gade, eski nou revi, olye sa dimoun ganny peye par mwa, kekfwa nou kapab pey li par semenn. So, sa i bann keksoz, again, pour kapab anmenn dimoun antre dan formal work, pour zot kapab fer zot bann kontribisyon ki demen, zot bann benefits, sickness benefit, perdi louvraz, me tou sa la zot kapab ganny ankadre. Semenn pase, for example, mon ti annan 12 fiy la, 12 fiy ki teenage mothers. E ASP i annan en gran louvraz ki nou fer avek lanplwa e avek lafanmir osi. Zot zenn zot, zot anba 17 an, zot in fini ganny pti baba. Ki nou pou fer avek sa bann fiy? Sa bann fiy bezwen annan en reskilling program pour zot, ki nou kapab, again, byen zenn, dir zot, OK, ou'n ganny ou zanfan zenn, be pa vedir ou aret la. Se pandan son progranm terapi ki nou fer, nou refer zot avek NCC, avek Departman Lafanmir, sa i aprann zot konponan terapi. Me osi, nou kapab dir avek ASP, identify sa bann zenn, nou pou donn zot sa lasistans. Letan, par egzanp, zot lo retraining program pour zot reskill. Nou bezwen swiv zot for a period of time. Sa lasistans pou la, pour ed zot. E again, zot osi, zot antre dan sa formal working, rather, al fer en pti louvraz isi, en pti louvraz laba. E zot future i konmans annan en stabilite, rather than zis dir, you know what, zot anba 17 an, lezot zot in ganny zanfan. E sa 12 fiy ti fini war sa posibilite. Zot ti fini war, zot tou zot ti la avek tou bann dimoun konsernen, pe demande ki mon kapab fer. E parey Minister in dir, i annan bann lasistans, mon konnen ki ASP i donnen, si zot pran zot pti baba, zot met dan en registered childcare childminder, zot ganny lasistans avek ASP pour ed zot, letan petet zot al fer sa bann formasyon. So, ou war, i en travay ansanm ki letan nou regarde, i bezwen vin byen, e ou war pour dir en bout i fer en bout, sa lot i fer sa bout, in the end, nou pou annan en outcome ki better. So, tou sa bann targeted groups, nou pa pe les zot konmsi carry on. Sa, like Minister i dir, 10 an nou pou vin fer menm konversasyon. But the more the people can actually take ownership, nou pe empower zot, pour empower zot lekor, e zot kapab antre dan sa bann laliny pour dir, be ou konnen mon dan travay formel, ofisyel, e mon pe kontribye, that will be long term for them. Cabinet agrees that based on the concept of social justice, the retirement benefit should focus on the citizens receiving a lower pension. Cabinet requested that a review of the retirement benefit should be done so that the benefit focuses on those in need. Si kapab eksplik en pti pe sa ki mannyer i marse? Nou pe regard bann fairness ki egziste ozordi. Letan ou regard, par egzanp, retirement benefits ki zot gannyen avek Lazans Proteksyon Sosyal, sa ki nou apel li Social Security, ki nou ti apel li Social Security lontan, i 5750 ki dimoun i gannyen. Be selman ou remarke ki eski i fair ozordi ki tou dimoun pe ganny parey? Ozordi ou kapab annan en dimoun ki pe ganny li 40 000 roupi, 100 000 roupi ek fon pansyon, apre i still eligible pour li ganny sa. Dan son assessment de sa social protection reform ki nou pe fer, nou pe regard li, si par egzanp nou redwir lo sa bann dimoun ki dan high income bracket, par egzanp en dimoun ki pe ganny li 50 000 roupi, i pa gannyen sa benefis akoz i deza pe ganny en retirement pension avek pension fund. Me nou kapab pran sa bann larzan, ogmante pour sa bann dimoun ki pli bezwen. I kapab ozordi ki annan en retirees, en pansyoner, kekfwa li pe ganny 7750, be selman i bezwen plis akoz sitiasyon son family. So, i dan sa totalite ki nou pe revwar, ki nou pe fer bann diferan senaryo, an diskisyon avek tou le trwa minister, me selman i annan Minister Lasante osi ki on board, apre osi Minister Ledikasyon ki on board, i en komite ki nou annan technical committee ki nou report avek bann ministers, e once ki nou konplet sa legzersis, nou kapab donn zot en pe plis lenformasyon, e osi pour nou rekomann avek en stratezi to Cabinet of Ministers. Me selman definitivman i pou annan bann konsiltasyon ki nou fer, once ki kekfwa nou kapab annan en propozisyon pour met devan. Me selman i dapre sa thinking ki nou ti pe mazinen. Ok, so dapre ou thinking, ou'n koz lo fairness, but eski pou just ki i annan bann dimoun ki pe kontribye pour sekirite sosyal, me apre ler in ariv ler pour li kekfwa resevwar sa larzan, i pa pou entitled an vi ki kantite ki pe resevwar dan fon pansyon. Konmsi, donk, an term kontribisyon, ki mannyer zot pou fer sa? Non, sanmenm ki nou regard li ozordi ki, ozordi en dimoun i pe kontribye dan fon pansyon. Son main benefis se dan kontribisyon fon pansyon. E en opsyon osi ki bokou kekfwa dimoun pa pe mazinen, se zot kontribisyon volonter. I pa zis sa kontribisyon ki ou fer li ki mandatwar, me ou kapab fer bann kontribisyon volonter osi. So, in addition to your mandatwar kontribisyon, ou kapab fer bann lezot kontribisyon ki kapab ed ou pour ganny plis avek fon pansyon, si ou pe fer ou kontribisyon volonter. Pour nou, sa ki ou pe gannyen through Lazans Proteksyon Sosyal, i through taxpayers' money. Me selman kanmenm ki taxpayers' money, gouvernman li bezwen kapab analize pour vwar lekel sa sours popilasyon osi ki pli bezwen. Akoz parey ou konnen ki nou annan resours i limite e nou'n fini vwar si nou kontinyen donn dapre nou aging population ki nou annan, si nou donn dimoun tou parey, me sa group dimoun ki pli bezwen, nou pa pou kapab fer ogmantasyon pour li. So, i pa pou en targeted approach, me nou anvi vwar ki sa group dimoun ki pli bezwen, nou kapab soutenir li avek en pli o pansyon, retirement benefis, me tandis ki lezot endividi ki zot, zot in kontribye dan fon pansyon, zot, zot ganny li through pension fund. Me i annan endividi osi ki kapab in kontribye dan fon pansyon, me selman kekfwa son saler ki'n fer sa kontribisyon i vreman ba, Akoz, par egzanp, ou konnen ozordi ki gouvernman ti entrodwir sa minimum pension, 3000 roupi. I annan endividi ozordi ki ganny 3000 roupi avek Fon Pansyon. Apre i ganny 7750. Me i annan dimoun osi ki pa'n travay, sanmenm sa ki nou pe travay konzwentman avek bann lezot minister, family, ek bann lezot, ki pou fer sir ki dimoun i antre dan sa formal employment, ki zot fer sa kontribisyon, ki at least zot ganny something through Fon Pansyon, me apre nou regarde ki mannyer nou kapab siport zot in adisyon avek retirement benefits. Lo menm laliny larepons ki ou'n donnen, eski ou panse ki menm lapros i kapab ganny aplike an term pour bann carers? Wi, definitivman, wi, home care pe osi annan son reform ki pe vini, pe get tou sa bann posibilite e osi pour fer sa profesyon vin konman en profesyon profesyonnel ki annan tou son bann benefis ki vin avek. E osi lafason ki bann resipyan pe ganny benefis, sa osi i en gro, konman dir, proze ki bezwen ganny travay lo la, akoz definitivman dan son striktir ki ete deza la, i anmenn bokou konplikasyon, i anmenn bokou difikilte, e apre i fer li pli difisil konmela pour nou fer sir ki tou bann resipyan pe ganny byen okipe, e bann osi ki kapab soutenir son pli vye dan lafanmir, i fer, akoz nou pe ganny bokou rezistasyon lo sa osi, ki i pa byen, akoz sansan nou pou napa ase resours pour nou ed bann ki pa kapab. So, definitivman, an gro, sa sistenm home care pe ganny revize, e fodre avan lafen lannen nou kapab fer zot konnen ki laform i pou pran. An vi sitiasyon ki'n agrave, sitiasyon ekonomik, eski ou pou dir annan en gran logmantasyon dan kantite dimoun ki pe vin rod lasistans, ouswa keksoz i ankor parey? Ziska prezan i ankor parey. I annan en pe ki pe antre, ki nou annan en pti logmantasyon. Mon krwar osi kekfwa lefe pa ankor ariv Sesel pour vwar sa. Me selman mon pa pou surprise ler i pou arive ki annan. Me selman sa ki war li pou dan bezwen definitivman fer son laplikasyon e i a ganny revize parey nou pe fer dan tou. Me mon krwar si sa problenm lemonn ki nou ladan i kontinyen oubyen i agrave, definitivman pou annan lenpak e nou pa pou surprise pour nou ganny plis laplikasyon kot nou. Eskiz mwan, zot in dir pour dir i en keksoz kourterm, konmsi i plis proaktiv, i reaktiv ki proaktiv. Wi, wi. I donn lenpresyon pour dir i pa en keksoz ki'n ganny bidzete, i pa'n pas dan bidze lannen pase, so kote zot pou ganny finans pour fer tou sa la? Parey zot konnen ki bidze 2022, vre, in ganny aprouve ek Lasanble, lenplimantasyon in konmanse. Me actually, parey Minis ti anonse dan Lasanble, nou annan negosyasyon final lo premye propozisyon ki nou'n diskit avek IMF semenn pase. E dapre sitiasyon ekonomik mondyal e osi son lenpak advers ki kapab ariv lo Sesel, nou'n antre avek negosyasyon avek IMF pour vwar ki mannyer nou revwar sa bann parameters ki nou ti'n mete e agree avek zot ki ti pas lo board an Desanm lannen pase. So, nou annan en revi now, e IMF prenon an kont sitiasyon global e avek lokal. Nou'n revwar en pe nou bann parameters e nou'n vwar kote bann landrwa ki nou kapab donn sipor en pe plis. E Lazans Proteksyon Sosyal i enn, SPTC, nou'n vwar ki definitivman avek bann sitiasyon si lenpak pri fuel e lezot bann minister. Par egzanp, si ki kantite lo kote lenpak pri fuel, ouswa lenflasyon komodite. So, tou sa la i bann senaryo ki nou'n diskite e en keksoz ki nou'n vwar osi se rediksyon dan reveni ki nou ekspekte konpare avek forecast ki nou ti fer lannen pase. Definitivman, reveni pou desann sa lannen. So, i sa bann senaryo ki nou'n travay avek, e definitivman, si letan nou regarde ki nou pou bezwen al en bidze siplemanter, nou pou bezwen fer li sitan en pe pli vit, konpare letan nou al during the mid-year review. Me sa i bann senaryo ki nou'n diskite avek IMF e negosyasyon final pour sa premye forecast avan ki zot vini le 25 Avril. So, i en diskisyon. Me prenon an kont osi en keksoz ki nou anvi kekfwa advise piblik osi pour zot kapab priyoritiz en pe zot bann depans. Akoz parey zot konnen vre, nou'n sorti dan en kriz COVID 2019, vre, pandan 2 an. Me selman la nou pe tonm dan en lot kriz, son lenpak osi, kekfwa nou pa konnen, en bokou lensertitid ki ankor, nou pe demann kestyon kote pou ale, eski i pou fini sa lannen, kan i pou fini. So, definitivman osi dimoun i bezwen kapab konpran ki mannyer zot priyoritiz en pe zot bann depans. Vre, i pa sitan fasil, sirtou avek pri komodite kekfwa son lenpak si i annan ogmantasyon. Me selman vwar bann keksoz ki pa neseser. So, i en diskisyon, mon konnen ki Minis Lafanmir ek Local Government pou fer en kantite dan bann distrik. Me selman i en keksoz ki nou ti a kontan kekfwa advise bann popilasyon ozordi. Zot in koz lo bann reform ki'n ganny fer dan departman sosyal, sirtou kot ASP, ki ti pou adres labi ki ti annan oparavan dan lasistans. En bon pe keksoz in ganny koupe, bann dimoun ki'n ganny tire lo lasistans, in sanz lafason ki bann kriter pou asiste dimoun. Eski lafason kekfwa ki zot in fer sa reform, i pa'n fer ki bann dimoun kekfwa ki annan dimoun ki ti vreman bezwen sa lasistans, in ganny mete dan menm goni avek bann lezot ki ti pe abize, ki zot tou zot pe, prezan zot pe santi menm lefe, ki aprezan kekfwa ASP i santi ki zot bezwen retourn serten sa bann lasistans kekfwa dan en lot fason, me prezan zis sa sitiasyon Ukraine i vin konman sa rezon ki kekfwa zot pe fer revini sa bann keksoz. Ler nou ti met bann kontrol an plas, sa i anliny avek ki Lalwa i dir. Savedir ki nou fer, nou lir sa Lalwa, nou gete ki i pe demande. Sa Lalwa i demande ki ASP i fer tou son bann verifikasyon avan i fer son desizyon si pou donn en lasistans ou non. Ler mon'n vin la, i annan dimoun ki ti napa ni file, pa'n zanmen fer en file. E ou bezwen realize, ASP pa ti konekte avek okenn lenstitisyon. Se mon ti rode avek, through Minister, pour nou ganny akse ek limigrasyon, civil status, SRC, pension fund, business registration, licensing. Ti napa. Si mon ti vini ti la, i pa ti en kestyon mon bezwen al konmanse. Se nou ti konmans sa afresh, akoz zanmen in link. Savedir avan, desizyon ti pe ganny fer lo sa ki ou ti dir. Prezan ler nou ganny sa bann akse, nou pas dan nou sistenm, apre ki deza la dan nou statistik, nou database, e avek nouvo dimoun ki fer laplikasyon, savedir en keksoz nou gete, ou dir nou pa travay. Selman ler nou get ou pension fund, ou dan travay. Ou dir nou ou napa biznes, nou get kot business registration, ou annan biznes. SRC, ou ganny anrezistre, ou annan TIN. So, nou pa'n tir dimoun pour fer okenn dimoun mizer, pour dir, pour pa donn manze. Sa bann dimoun ki nou'n vwar ki zot napa sa bann lasistans ki zot, par egzanp, napa lanplwa oubyen zot supplement you, akoz sa Lalwa ki la la, i dir pour supplement you on your current salary, ok? E osi pe montre ki ou pe fer zefor pour ed ou lekor. Sa osi sa Lalwa i demande. So, savedir la, i pa kapab annan dimoun ki nou'n tire akoz nou'n le fer li mizer, nou pa oule. Savedir si nou'n war ou pe travay dan gouvernman, ou'n antre lo payroll ASP, it's a fraud. Ou pa devret. E sa bann keksoz ti arive avan, akoz sa bann verifikasyon ki mon'n dir ou la, pa ti la. I annan dimoun ziska ozordi zot ti napa file lo zot. So, an travay avek sa Lalwa, ki nou bezwen travay ek Lalwa, akoz sanmenm sa i ti ganny mete la, sinon nou tir li. Alor, pour nou fer sir sa, i dir nou pour travay dan latransparans, accountability, nou bezwen fer sir ki si mon'n deside pour donn ou lasistans, mon bezwen prouve ki mon'n fer sa bann verifikasyon. E mon maintain en file, akoz dan sa Lalwa osi, i dir oditer i kapab vin fer odit. So sa osi ki nou'n met internal audit dan kot nou. Pour fer sir ki nou tou sa standard operating procedure ki nou'n mete, ki anliny avek sa Lalwa. Bann dokiman nou pe demande, i pa nouvo. I baze avek ki Lalwa i dir. Si ou al get sa Act, lir li byen, ou a war ki in dir ki tou ASP i annan kapab demann nenport dimoun, ou menm, oubyen okenn lenstitisyon, okenn lenformasyon lo ou, pour fer sir ki ler i pe asiste ou, ou pa pe donn mwan lenformasyon fraudulent. So, kot en lakour, nou bezwen lasistans, sa evalyasyon ki SS in koz lo la, la sa bann weights, i baze lo household, tou sa dimoun ki reste la. So, ki mannyer mon pou konnen si tou sa dimoun reste la? Fodre ou donn mwan ou ID, non? Mon pa pou kapab guess who's in your household. Si ou annan zanfan, ou pou donn mwan non. Mon bezwen konnen si vre sa zanfan i pour ou, akoz ou konnen i annan dimoun ki fer sa, pran zanfan zot kanmarad. So, i mon responsabilite pour fer sa. Kot ou reste? Mon pa konnen kot ou reste. Labank ki demann ou en utility bill, oubyen dir ou kot DA, ki SP bezwen fer? Li osi fer parey, non? Pour mon konnen kot ou reste. Lezot ankor, si ou pe lwe lakaz, ki mannyer mon pou konnen? Fodre ou donn mwan papye. Ou bank details pour mon transfer ou larzan. Ou ki bezwen donn mwan. Ou bank statement. Rezon nou demann ou bank statement, ankor i anliny avek sa ki lalwa, pour vwar akoz dimoun i annan lezot biznes ki pa anrezistre ek SRC. I annan ki dimoun ki fer li, i esper son de trwa mwan fini, tir tou sa larzan, transfer dan en lot kont, oubyen tir tou cash, se zero, apre i fer son laplikasyon. So, si mon bezwen fer sir ou pa pe defraud the system, mon bezwen demann ou tou sa la. So, i pa en keksoz ki nou'n envante, i en keksoz ki the Act requires us to do. Alor, si mon donn ou, ou annan en file ki mon maintain lo ou, en kestyon i vini, demann mwan akoz ou'n donn en tel, ou pa'n donn lot, mon kapab ouver sa file, montre ou ki mon'n fer e akoz, e zistifye mon rezon akoz mon'n donn ou, oubyen zistifye mon rezon akoz mon pa'n donn ou. Par egzanp, i annan pour fer renewal. Si ou sitiasyon i sanze, ou fer ou lot laplikasyon. E apre osi, si ou, lalwa osi donn ou sa permisyon, si ou pa satisfe, ou annan appeals committee. E nou intern, nou servi sa bokou. Si dimoun i al fer son appeals, nou war ki appeals, either i maintain desizyon ki ASP in fer, oubyen i retire. I en platform pour ASP ed son lekor pour devlope, pour fer sir alor napa ki pe pas between the system ki nou pe les tonbe, oubyen ki nou pe fer keksoz mal. Akoz si appeals i vin sanz nou desizyon, ki li powerful, nou bezwen konpran akoz. Savedir internally la nou bezwen aziste nou, i annan keksoz nou pe mal fer. E si i pe maintain, alor i donn nou en konfor ki sa ki nou pe fer i proper. So, baze lo la, alor, bann lezot ankor, ou loan agreement. Si ou pe pran loan, akoz personal loans, the Act doesn't take. The law is specific about kalite loan nou kapab konsidere ler nou pe evaluate en dimoun son eligibility. E se rental avek your housing loan. No personal loan. So, I have to follow what the law tells us. Ou kot ou travay. I annan dimoun ziska ozordi pour lalang ek nou, dir nou i pa travay, oubyen pour dir nou i travay tel landrwa, i pa travay la. Pension fund nou war, nou pou vwar lo sa, si ou pe dir nou sa. E konbyen ou gannyen osi, nou vwar. So, nou bezwen tou sa lenformasyon to make sure sa ki ou dir i truthful, si i vre, e tou sa la nou print, nou met dan ou file. I la tou sa dokiman ki nou demande. E la ki mon kontan avek sa bann sanzman, nou pe ganny sipor bann lezot lenstiti gouvernman, pour nou fer li pli fasil pour ou, ki nou kapab retire lo sistenm, nou link up. E osi avek sa konsiltan ki nou pe travay, ki pe vin avek en, konman yo dir sa, en rekomandasyon, en sistenm ki fer li pli fasil. En fwa ou menm ou si ou dan lakour, ou fer ou laplikasyon, tou keksoz in ganny mete, otomatikman sistenm pou pick up everywhere bann keksoz, e la nou kapab evalye pli vit, e pou donn ou lasistans pli vit. Akoz la, i vreman manyel, parey ou war, me selman nou fer gran progre avek linking up avek lezot lenstitisyon. E apre osi, nou ankor pe pran transpor, drive dan distrik, al anmas tou sa laplikasyon, ki ler nou transpor osi ganny aksidan. OK, so ou kapab mazinen, semenn pase in ariv nou sa. In ganny involve dan en lot zafer, en lot soz ki nou transpor osi in kase. So, ou war bann lezot kou ki vin avek. Kanmenm la nou pe fer sa bann ekstra dan sa sitiasyon ki lemonn i met nou ladan. Me akoz nou sitan manyel, i pe add a cost. I add a cost. Si mon pou toulezour pou anvoy en transpor al anmas en laplikasyon partou, there's a huge cost to this. So, nou bezwen met tou sa la. So, o pli vit ki nou kapab fer en sistenm ki sa laplikasyon vin direk dan sistenm, nou modernize. So, nou a redwir nou kou, sa larzan osi i al dan en lot fason, en lot landrwa kot i pli nesesite, ki annan plis neseser. Pour lannen pase, konbyen laplikasyon asistans zot in gannyen? Konbyen ki zot in favorably aksepte? E konbyen bann ka appeal zot in gannyen? An 2019, ti annan 8030 laplikasyon. OK? 2020, ti annan 15891. An 2021, ti annan 1278. OK? Parey mon dir ou, Sa ki'n apply, ouswa ki'n aksepte? Zis, non, zis apply. OK? Sa ki CEO in eksplike, i tou bann prosedir. E parey in eksplike, bann prosedir avek sa bann kriter, pa nou ki'n vini, ki'n mete, i ti toultan la. Selman enplimantasyon was the issue. E se sa ki zot in tann nou en kantite lo medya, nou'n koz lo labi, lo labi, lo labi. Nou'n tir en bon pe. Pa vedir in fini. I toultan on a daily basis ou war. Me selman in met en bon lord. Apre osi mazinen pour dir, anba sa Minister Employment and Social Affairs, nou annan sa bout employment. Kote lanplwa, zot in bezwen swiv nou en kantite lo televizyon, ou war nou bann statistics ki dimoun i repran lanplwa, is risen, i monte. Nou napa sa statistics official now, akoz NBS, National Bureau of Statistics, pa ankor fer en survey pour 2 an. Nou konnen pour dir lannen pase, for example, dan nou statistics, nou annan nou 4500 vacancies ki ti generated. So, ler ou kalkil 4500 vacancies, in bezwen annan ase louvraz osi la deor pour dimoun pran. E i posibleman, mon pou dir apepre 99.9%, i annan en kantite dimoun ki'n al dan lanplwa. E si in al dan lanplwa, i pa pou vini kot welfare. Ou war letan zot pe get bann statistics ki mannyer i kapab desann. I kapab annan en bon analysis lo la, e mon krwar SS pou agree avek mwan pour dir, si sa kantite dimoun ki'n tann sa mesaz from welfare to employment, e zot in deside anbark lo sa journey, zot in empower zot lekor, ozordi zot pe travay. So, i montre nou pour dir sa zefor ki nou'n dir ek dimoun pour dir i annan lanplwa, pran lanplwa, pa swazir lanplwa, i kapab in marse, in mars vreman byen. Therefore, kot li kote ASP, son welfare applications will drop. E nou pe trust dimoun ki'n konpran pour dir i annan en sistenm transparan, en sistenm fairness, e en sistenm si ou merite ou pou gannyen. I annan en kantite dimoun ki kekfwa in vini, i pa'n koz true laverite. Prezan i dir, be ou konnen kwa? Laba i en verifikasyon byen serye. Sa bann dimoun pa zis pe dir, donn Brenda, donn Paul, donn Jean, be selman pa donn sa dimoun. It's the system that all sa information is input. So, petet sa osi en deterrent pour dimoun zis come forward e abuse the system. So, mwan, mon believe personally pour dir, petet la nou ava ganny the true picture of kantite dimoun ki'n antre dan lanplwa, mon krwar i pou vreman pozitiv pour pei. Akoz nou santi sa, nou santi. Sa manman tousel ki nou koz deor lo la, nou dir, you know what, en manman tousel, i annan li de zanfan, trwa zanfan. En kantite sa bann manman, they are making an effort to go into work. Kot zot fall short, this is where ASP will come in. Par egzanp, mon konnen kot lanplwa, nou pe fer en very good program avek bann lotel, bann gran lotel, kot nou pe ankouraz zot pour dir, met lakres. Met lakres kot zot, koumsa sa manman ki annan li trwa zanfan, i vin travay, kekfwa part-time, me i pran son zanfan, i met dan sa lakres, e i annan lotel ki'n respond to that, and it's working very, very well. Part-time hours, bann paran ki pa kapab fer full-time, ki nou konnen i en single mom, i pa kapab fer full-time, be i kapab drop son piti lekol de bomaten, al travay 9h30, 2h30, i fini, i pare. So, again, kot i fall short, e sa i en supplementary benefit, parey nou dir supplement, then they would come. E sa laport i la li, me selman pou follow the procedures. Mwan selman mon krwar pour dir, sa travay ki gouvernman in fer, sirtou pour dir dimoun pran responsabilite, empower yourself, make your life better. Dimoun in tann sa mesaz byen for. Ou ti pe swiv konferans lapres ki Minister responsab pour Zafer Sosyal in donnen sa semenn, lo plizyer mezir ki pe al konmans ganny enplimante apartir sa semenn. Mersi pour swiv e bonswar.